«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Помнить. Хәтер. Помнить выбор. Һайлағанын хәтерләү. Помнить выбор. Һайлағанын хәтерләү. Депутаты некоторых сельсоветов не помнят, за кого поставили подписи. Ҡайһы бер ауыл советы депутаттары кемде һайлап имза ҡуйғандарын хәтерләмәйҙәр. Депутаты некоторых сельсоветов не помнят, за кого поставили подписи. Ҡайһы бер ауыл советы депутаттары кемде һайлап имза ҡуйғандарын хәтерләмәйҙәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».